Father's love letter, an intimate message from God to you. My child, you may not know me, but I know everything about you. I know when you sit down and when you rise up. I am familiar with all your ways. Even the very hairs on your head are numbered. For you were made in my image. In me you live and move and have your being. For you are my offspring. I knew you even before you were conceived. I chose you when I planned creation. You are not a mistake, for all your days are written in my book. I determined the exact time of your birth and where you will live. You are fearfully and wonderfully made. I knit you together in your mother's womb, and brought you forth on the day you were born. I have been misrepresented by those who don't know me. I'm not distant and angry, but I'm the complete expression of love. And it is my desire to lavish my love on you, simply because you're my child and I'm your father. I offer you more than your earthly father ever could, for I am the perfect father. Every good gift that you receive comes from my hand, for I am your provider and I meet all your needs. My plan for your future has always been filled with hope, because I love you with an everlasting love. My thoughts toward you are countless as the sand on the seashore, and I rejoice over you with singing. I will never stop doing good to you, for you are my treasured possession. I desire to establish you with all my heart and all my soul, and I want to show you great and marvelous things. If you seek me with all your heart, you will find me. Delight in me, and I will give you the desires of your heart. For it is I who gave you those desires. I am able to do more for you than you could possibly imagine. For I am your greatest encourager. I am also the Father who comforts you in all your troubles. When you are broken-hearted, I am close to you. As a shepherd carries a lamb, I have carried you close to my heart. One day I will wipe away every tear from your eyes, and I take away all the pain you have suffered on this earth. I am your Father, and I love you, even as I love my Son Jesus. For in Jesus my love for you is revealed. He is the exact representation of my being. He came to demonstrate that I am for you, not against you, and to tell you that I am not counting your sins. Jesus died so that you and I could be reconciled. His death was the ultimate expression of my love for you. I gave up everything I loved that I might gain your love. If you receive the gift of my Son Jesus, you receive me, and nothing will ever separate you from my love again. Come home and I'll throw the biggest party heaven has ever seen. I have always been Father and will always be Father. My question is, will you be my child? I'm waiting for you. Love, your dad.
Almighty God. رسالة حب الأب. يا بني، ربما أنت لا تعرفني لكنني أعرف كل شيء عنك. أعرف متى تجلس ومتى تقوم، أعلم كل طرقك، حتى شعر رأسك معدود، لأنك خلقت على صورتي، في تحيا تتحرك وتوجد، لأنك ذريتي. عرفتك حتى قبل أن تتشكل، اخترتك عند تأسيس العالم. أنت لست غلطة، لأن كل أيامك مكتوبة في كتابي. حددت موعد ولادتك وأين ستقيم. أنت مصنوع عجبا وروعة. نسجتك في بطن أمك وأخرجتك يوم ولدت. أشياء تمثيلي من قبل الذين لا يعرفونني. لست بعيدا وغاضبا، بل أنا التعبير مطلق للحب ورغبتي أن أسكب محبتي عليك فقط لأنك ابني ولأنني والدك. أعطيك أكثر مما يستطيعه أبوك الأرضي، لأنني الأب الكامل. كل هدية الصالحة تنالها تأتي من يدي، لأنني أؤمن وأسدد كل حاجاتك. أفكاري تجاهك لا تحصى كرمل الشاطئ، وأبتهج فوقك بالغناء. لن أتوقف عن صنع الخير لك، لأنك ملكيتي الثمينة. أرغب أن أغرسك بكل قلبي وبكل نفسي، وأريد أن أريك أمورا عظيمة ومذهلة. إن طلبتني من كل قلبك ستجدني تلذذ فيه، وسأعطيك شهوات قلبك، لأنني أنا من أعطاك هذه الرغبات. أنا قادر على أن أصنع لأجلك أكثر مما تستطيع أن تتصور، لأنني مشجعك الأعظم. أنا أيضا الآب الذي يعزيك في كل مشاكلك. عندما تكون محطم القلب أكون قريبا منك، كما يحمل الراعي الحمل. حملتك قريبا لقلبي. يوما ما سأمسح كل دمعة من عينيك، وسأزيل كل ألم عانيته على هذه الأرض. أنا أبوك وأحبك كما أحب ابني يسوع، لأنه بيسوع أعلن حبي لك. هو التمثيل التام لجوهري. أتى ليبرهن أنني لك لا ضدك، وليقول لك أنني لست أعد خطاياك. مات يسوع لكي نتصالح أنت وأنا. كان موته التعبير مطلق عن محبتي لك. تخليت عن كل شيء أحببته كي أنال حبك. إن نلت عطية ابني يسوع نلتني. ولن يفصلك أي شيء عن محبتي فيما بعد. تعال إلى المنزل وسأقيم أكبر حفلة رأتها السماوات أبدا. لطالما كنت أبا وسأكون دائما أبا. سؤالي هو: هل ستكون ابني؟ أنا أنتظرك مع حبي والدك. الله القدير. La lettre d'amour du Père. Mon enfant, je regarde jusqu'au fond de ton cœur et je sais tout de toi. Je sais quand tu t'assieds et quand tu te lèves. Je te vois quand tu marches et quand tu te couches. Je connais parfaitement toutes tes voies, même les cheveux de ta tête sont comptés. Tu as été créé à mon image. Je suis le mouvement, la vie et l'être. Je te connaissais même avant que tu sois conçu. Je t'ai choisi au moment de la création. Tu n'étais pas une erreur. Tous tes jours sont écrits dans mon livre.
Je détermine la durée des temps et les bornes de tes demeures. J'ai fait de toi une créature merveilleuse. Je t'ai tissé dans le ventre de ta mère. C'est moi, c'est moi qui t'ai fait sortir du sein de ta mère. J'ai été déformé par ceux qui ne me connaissent pas. Je ne me suis pas éloigné, ni fâché, car je suis l'expression parfaite de l'amour. C'est mon amour de père que je répands sur toi, parce que tu es mon enfant et que je suis ton père. Je t'offre plus que ton père terrestre pourrait jamais te donner, car je suis le Père parfait. Toute grâce que tu reçois vient de ma main, car je suis celui qui subvient à tous tes besoins. Mon plan pour ton avenir est toujours rempli d'espérance, parce que je t'aime d'un amour éternel. Mes pensées vers toi sont innombrables, comme le sable sur le bord de la mer. Et je me réjouis de tes louanges et de ton adoration. Je n'arrêterai jamais de te faire du bien. Tu es le peuple que j'ai choisi. Je désire d'établir avec tout mon cœur et toute mon âme. Il est en mon pouvoir de te montrer de grandes et merveilleuses choses. Si tu me cherches avec tout ton cœur, tu me trouveras. Fais de moi tes délices, et je te donnerai ce que ton cœur désire, car c'est moi qui t'a donné ces désirs. Je suis capable de faire plus pour toi que tu pourrais probablement imaginer, car je suis ton encouragement le plus grand. Je suis aussi le Père qui te console dans tous tes ennuis. Quand tu cries à moi, je suis près de toi, et je te délivre de toutes tes détresses. Comme un berger porte un agneau, je te porte près de mon cœur. J'effacerai toute larme de tes yeux, et j'emporterai toute la douleur que tu as subie sur cette terre. Je suis ton Père et je t'aime de la même façon que j'ai mon Fils Jésus. Car dans Jésus, mon amour pour toi est révélé. Il est la représentation exacte de mon être. Et il est venu pour démontrer que je suis pour toi, pas contre toi. Et te dire que je ne compte pas tes péchés. Jésus est mort pour que toi et moi puissions être réconciliés. Sa mort est l'expression suprême de mon amour pour toi. J'ai renoncé à tout ce que j'aime pour gagner ton amour. Si tu acceptes mon Fils Jésus, tu me reçois, et rien ne te séparera de mon amour. Dans ma maison, il y a tant de joie dans le ciel devant la repentance d'un pécheur. J'ai toujours été le Père et serai toujours ton Père. Ma question est, veux-tu être mon enfant? Je t'attends. Ton Père qui t'aime, Dieu Tout-Puissant. Carta de amor del Padre. Un mensaje íntimo de Dios para usted. Mi hijo, puede que tú no me conozcas, pero yo conozco todo sobre ti. Yo sé cuándo te sientas y cuándo te levantas. Todos tus caminos me son conocidos. Aún todos los pelos de tu cabeza están contados, porque tú has sido hecho a mi imagen. En mí tú vives, te mueves y eres, porque tú eres mi descendencia. Te conocí aún antes de que fueras concebido. Yo te escogí cuando planeé la creación. Tú no fuiste un error,
porque todos tus días están escritos en mi libro. Yo he determinado el tiempo exacto de tu nacimiento y dónde vivirás. Tú has sido creado de forma maravillosa. Yo te formé en el vientre de tu madre. Yo te saqué del vientre de tu madre el día en que naciste. Yo he sido mal representado por aquellos que no me conocen. Yo no estoy enojado y distante. Soy la manifestación perfecta del amor. Y es mi deseo gastar mi amor en ti simplemente porque tú eres mi hijo y yo tu padre. Te ofrezco mucho más que lo que tu Padre terrenal podría darte, porque yo soy el Padre perfecto. Cada dádiva que tú recibes viene de mis manos, porque yo soy tu proveedor, quien suple tus necesidades. El plan que tengo para tu futuro está siempre lleno de esperanza. Porque yo te amo con amor eterno. Mis pensamientos sobre ti son incontables, como la arena en la orilla del mar. Me regocijo sobre ti con cánticos. Yo nunca pararé de hacerte el bien, porque tú eres mi tesoro más precioso. Yo deseo afirmarte, dándote todo mi corazón y toda mi alma. Yo quiero mostrarte cosas grandes y maravillosas. Si me buscas con todo tu corazón, me encontrarás. Deleítate en mí y te concederé las peticiones de tu corazón, porque yo soy el que produce tus deseos. Yo puedo hacer por ti mucho más de lo que tú podrías imaginar, porque yo soy tu mayor alentador. Yo también soy el Padre que te consuela durante todos tus problemas. Cuando tu corazón está quebrantado, yo estoy cerca de ti. Así como el pastor carga a un cordero, yo te cargo a ti cerca de mi corazón. Un día yo te enjugaré cada lágrima de tus ojos y quitaré todo el dolor que hayas sufrido en esta tierra. Yo soy tu Padre y te he amado como a mi Hijo Jesús, porque en Jesús mi amor hacia ti ha sido revelado. Él es la representación exacta de lo que yo soy. Él ha venido a demostrar que yo estoy contigo, no contra ti. Y también a decirte que yo no estaré contando tus pecados, porque Jesús se murió para que tú y yo pudiéramos ser reconciliados. Su muerte ha sido la última expresión de mi amor hacia ti. Por mi amor hacia ti haré cualquier cosa que gane tu amor. Si tú recibes el regalo de mi Hijo Jesús, tú me recibes a mí. Y ninguna cosa te podrá a ti separar otra vez de mi amor. Vuelve a casa y participa de la mayor fiesta celestial que nunca has visto. Yo siempre he sido padre y por siempre seré padre. La pregunta es, ¿quieres tú ser mi hijo? Yo estoy esperando por ti. Con amor, tu Padre, omnipotente Dios.